Shwmae, dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf ac yn iach, a diolch yn fawr am eich ymuno â mi. Yn y fideo hwn, y trydydd yn y cyfres, ydych chi'n yn parhau oddi wrth y fideo olaf, ac os ydych chi'n yn edrych ar y rhestr o bethau i wneud, y gyntaf beth sydd angen i wneud yw mae'n angen i greu y gysylltiadau i'r is-pregellau oddi wrth y prif pregell ar y brig. A dyna'r y prif pregell ar y brig o'r wefan. Mae'r hyn fan yma yr tudalen mynegau PHP sef index.php, ac os ydych chi'n mynd i'r cyrraedgaeth i'r wefan sef dev.gyfer.com, sydd ymlaen mae'n arddangos y tudalen index.php. Felly, yr ystyr o'r gyntaf dodiad ar y rhestr o bethau i wneud yw ar y tudalen hwn mae angen i creu y gysylltiadau i'r pregellau ar gyfer pob un pregell neu is-categori sydd gyda fe y lluniau o'r bethau yn yr categori hwn neu gair Cymreictod ar gyfer categori, hanfod rank neu is-hanfod rank. Felly, ar gyfer hyn, os ydych chi'n edrych ar y cod, i deall sut mae y cod yn dod o hyd o'r doddiadau ar gyfer y rhestr. Ar y foment, os mae'r cod yn darganfod unrhyw fel gyda'r enw index.php neu index.html, mae'n ychwanegu yr enw hwn i mewn i'r dillad sydd yn cael ei dychwelyd ac wedyn yn ei arddangos ar y tudalen. Os ydych chi'n yn cofio oddi wrth yr fideo olaf, yn ytrach na'r cael llawer o'r ffeiliau cod o gwmpas yr amrywiaeth o pregellau ar y wefan, penderfynais i ddefnyddio yr un fel index.php ar y brig o'r wefan i ymdrin â pob fath o erfyn oddi wrth yr ymwelwyr i'r wefan. Felly, dydyn ni ddim yn eisiau i prawfio ai ydy yr ffeil yn index.php neu index.html cyn gosod yr llwybr o'r ffeil i mewn i'r dillad dychweladwy. Yn hytrach, os mae'n gallu dod o hyd o'r cyntaf llun yn y pregell wedyn, mae'n angen i osod y llwybr ar gyfer y llun hwn i mewn i'r dillad ac wedyn i symud ymlaen i'r pregell nesaf. Felly, i cwblhau hyn, mae'n angen i ni i addasu y cod. Yn gyntaf, mae angen i newid y prawf ar gyfer yr enw o'r ffeil oddi wrth index.php neu index.html i ai ydy yr enw yn cyfelybu i'r enw'r o'r llun. Felly, ar gyfer hyn mae angen i osod yr ffwythiant i wneud yr gyfelybiad, sef yr ffwythiant sydd yn galw preg tanlinellu match, ac wedyn yr patrwm ar gyfer y cyfelybiad, sef ai ydy yr enw yn cyfelybu i'r patrwm Sereneg .png fel hyn. Ac mae'n angen i dianc oddi wrth yr nod llan allan nod, achos mae'n hyn nod arbennig sydd yn cynrychioli unrhyw nod yn y patrwm. Os ydych ni'n ystyru yr nod llan allan nod yn enwedig, mae'n angen i dianc oddi wrth yr cynrychioliad o'r nod yma.
Ac wedyn, mae angen i ni I osod llan a dathnod tu blaen i'r serennig I golygu os mae unrhyw nod yn bodoli cyn y llan a dathnod PNG. Felly, os ydy, mae'r hyn yn cyfelebu i'r enw yr ffeil neu y gwerth yn yr amrywolyn $entry. Wedyn, os ydyn ni'n achub y ffeil ac wedyn adnewyddu y tudalen, felly mae'r cod wedi dod o hyd o lawer o'r lluniau, ond rydyn ni eisiau yn unig un oedd wrth pob un o'r plygellau, ac wedyn, os ydy yr enw o'r ffeil yn llwyddiannus yn cyfelebu i'r patrwm, wedyn yr angen i ni I torri mas oddi wrth y doleniad trwy'r break, ac wedyn os ydyn ni'n archub y ffeil ac wedyn adnewyddu y tudalen, mae'r hyn yn digwydd. Mae'r cod yn nawr wedi dod o hyd o unig yr un ffeil ar gyfer yr aderyn d.png. Ar y pwynt hwn, dwi'n eisiau I mynd I mewn i'r cod ac dwi'n mynd I gosod y Sylwebau yn y cod I cynorthwyo gyda'r esboniad o beth sydd pob rhanbarth yn gwneud. Felly, os dwi'n mynd i'r docfennaeth ar gyfer yr docproj, os dwi'n ysgrifennu I lawr i'r rhanbarth berthnasol i'r tagau yn yr adrannau Sylwebau, dwi'n darganfod, dwi'n gallu defnyddio tagau, file, function, inputs, outputs, releases, application, version, description, last update, a copyright, I mewn yn yr adrannau Sylwebau I esbonio y cod I dablagwyr eraill neu fy hun yn y dyfodol pan dwi'n mynd yn ôl i'r cod wedi maethu o'r ysbaid ac dwi ddim cyn deallused gyda'r cod ar y cyfnod hynny. Felly, I mewn i'r cod ar gyfer y dechreuad o'r ffythiant recursive canlinellu read, dwi'n mynd I gosod adran ar gyfer sylweb fel hyn, ac wedyn dwi'n mynd I osod y tag function ac dwi'n mynd I mewnbynnu yr enw o ffythiant ac wedyn yn y tag description dwi'n mynd I osod yr ddisgrifiad o'r ffythiant yma, sef mae'r ffythiant hyn yn cymryd dau mewnbyniad. Un sef y pregeth dechreuedig ac yn dau diwysiedig neu diwysol. Y dysliad sydd eisoes yn cynnwys y allbyniad o'r ffwythiant wedi ei galw o'r blaen fel hyn. I dweud y gwir, mae'r tag hwn dylai I fod inputs ac wedyn mae y tag disgrifiad
dylai I cynnwys gwybodaeth am beth ydy'r ffwythiant yn gwneud, sef mae'r ffwythiant hyn yn dolenni trwy'r is-plygellau dan y plygell dechreuedig. Ac yn dychwelyd y dylliad gyda'r rhestr o rhywbeth cyfyliedig. Felly os ydyn ni'n mynd i'r llinell gorchymyn, ac wedyn os ydyn ni'n anrhedig yr docproj nawr, fel hyn, ac wedyn os ydyn ni'n mynd i'r dudalen docproj, a dyna ni, mae'r gwybodaeth ynglyn at yr ffwythiant recursive read nawr yn arddangos ar y dudalen sydd yn cynnwys y gwybodaeth perthnasol i'r ffeil index.php. Felly, I parhau gyda'r gwaith, os ydyn ni eisiau I drosferfio llinell llwybr yma i'r gysylltiad i'r dudalen ar gyfer yr plygell gyda'r adar cligiaid, mae angen I ni I mynd yn ôl i'r cod, a dyna'r lle mae'r llwybr yn cael ei allbynwyd, ac ar gyfer y gysylltiad i'r dudalen perthnasol i'r plygell, mae angen I ni, yn gyntaf, I dod o hyd o'r llwybr i'r plygell, ac ydyn ni'n gallu defnyddio yr amniwolyn doler L parent dir neu plygell y rhiant, ac wedyn, os dwi'n yn edrych ar y canllaw PHP, dwi'n yn gallu defnyddio y ffwythiant dir name I dychwelyd yr plygell rhiant ar gyfer yr llwybr. Felly yn ôl i'r cod, dwi'n yn gallu mewnbynnu yr enw y ffwythiant dir name ac wedyn yr amniwolyn ar gyfer plygell. A chystal a hyn, dwi'n yn gallu nid yn unig defnyddio yr llwybr i'r plygell rhiant ar gyfer yr ffeil, ond hefyd dwi'n yn gallu arddangos fe fel hyn. Felly os dwi'n yn gyntaf mewnbynnu y tag ar gyfer yr gysylltiad, sef href, ac wedyn single dyfynod, ac wedyn fy'n angen I mewnbynnu yr ffeil cyfredol neu yr ffeil yma, sef PHP, achos fel cyfrillwyd o'r blaen, fy'n angen I defnyddio yr un codtarddiad I ymdrin a pob fath o erfyn ar y wefan hon. Dwi'n gallu defnyddio yr un ffeil cod, ond I arddangos lluniau neu gwybodaeth ar gyfer yr plygell perthnasol, dwi'n yn gallu tradoddi rhyw fath o amniwolyn yn y cyfeiriad dudalen, fel enghraifft plygell, ac wedyn yn cyfartalu I
ac wedyn yr amrywolyn gyda'r llwybr o'r pregell rhiant. Ac wedyn by'n angen i cael y single dyfnod. Ac wedyn by'n angen i mewnbynnu yr amrywolyn ar gyfer yr pregell rhiant fel hyn. Ac wedyn by'n angen i cael y tag ar gyfer y gysylltiad fel hyn. Ac wedyn by'n angen i achub y ffeil. Felly, os ydym ni'n mynd yn ôl i'r dudalen wefan nawr ac pwyso ar F5 i adnewyddu, mae'r neges gwell yn arddangos ar y llinell index 7. Ac wedyn ar y llinell index 7, mae gyda ni gwell gyda'r llawn atalnod golledig. Os ydym yn ychwanegu yr llawn atalnod ac wedyn achub unwaith eto ac wedyn adnewyddu. Ac wedyn mae gyda ni camwedd gyda sillafiad. Wedyn, os ydym ni'n cywerio hynny i parent dir ac unwaith eto adnewyddu y tudalen, a dyna ni. Felly, os ydym ni'n mynd i mewn i'r cod HTML trwy'r pwyso ar y botwm F12 ar y poriwr Chrome, mae'r hyn yn arddangos yr ymgylchiad ar gyfer y datblygwr fel hyn, ac os ydym ni'n clicio ar y gysylltiad ac wedyn dewis archwilio, ac wedyn os ydym ni'n symud i lawr y ffram yma i dangos yr cod HTML, rydym ni'n gallu gweld os ydym ni'n clicio ar y gysylltiad hwn, mae'r gysylltiad yn arwain yn ôl i'r un ffail index.php fel o'r blaen, ac dwi'n mynd i wneud hyn yn fel hyn. A dyna ni. Mae'r dudalen wefan wedi ein arwain ni yn ôl i'r un gyfeiriad wefan, ond nawr mae gyda ni ar yr cyfeiriad ar y brig o'r dudalen yr amrywolyn pregell cyfartalu i'r llwybr hwn. A does dim byd yn arddangos yn gwahanol, achos nid ydym ni eto wedi codio unrhyw resymeg i ymdrin yn y sefyllfa hon pan mae'r dudalen yn galw ar ei hunain gyda'r gwerth hwn yn yr cyfeiriad, ond rydym ni'n gallu gwneud hyn yn Felly, yn ôl i mewn yn y cod unwaith eto, i codio yr resymeg ar gyfer swyddogaeth i ymdrin gyda'r sefyllfa lle mae'r ymwelwr yn galw gyda'r parametr neu amrywolyn yn gyfeiriad pregell i'w cyfartalu i rhywbeth. Mae angen i ni yn gyntaf i osod beth sy'n galw Pseudo-code neu Pseudo-code pan ydym ni yn adeiladu meddalwedd yn y dechreuad. Mae'r amcan o'r Pseudo-code yma yn mynd i'n arwain ni yn droed trwy'r pwp sangiad sydd angen i wneud i adeiladu y swyddogaeth yn y cod yma. Felly dwi'n mynd i mewnosod y Pseudo-code yn nawr i mewn yn y cod tarddiad. Yn gyntaf, mae angen i prawfio ai ydy
amrywolyn URL yn bodoli yn cyfeiriad y tudalen. Ac wedyn, os ydy, mae angen i gyrchu y lluniau yn y pligell. Ac wedyn, os ydy, mae'n angen i arddangos y lluniau. Ac hefyd, mae angen i arddangos cysylltiad i arwain yn ôl i'r prif dudalen. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Fe fydd y codio hwn yn parhau yn y fideo nesaf. Diolch yn fawr am eich cwmni. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi darllen yr fideo hwn yn defnyddiol ac yn ei mwynhau. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.